Omo, Judy Austin no be one person o. Somebody call 911. My people, e don happen again o. Chai! The heart of men is desperately wicked. My people, una know say Gistlover yesterday let us know say omo Judy Austin house help wey she drive comot for house don dey her DM o with a lot of evidence. How Judy Austin take tie Yul Edochie put for her bed, how e take put am for every corner of her house. Na the room, the secret room wey the girl open enter, na im make Judy Austin drive her comot. Una remember the gist since yesterday say the house help say she get a lot of evidence for her phone. My people, the worst has happened o. Today now, na im the popular Nollywood actress wey Judy Austin house help run go meet don cry come out o, say the girl don dey behave abnormal. Hi. How? My people, dem say this house help don dey behave abnormal o, like her head no come too correct again o. Dem don carry her go the nearest psychiatric hospital for that area because dem no come know how the girl take dey do something. Nobody know where this attack for come o. The worst part of it be say Judy Austin sister, her only sister, even dey there when the thing happen, because according to wetin we dey hear, the area wey Judy Austin and her sister dey stay, na im the house help run go meet this Nollywood actress. So na for Judy Austin sister present, na im the small girl come begin misbehave. My people, where this kind of arrow go come hit this girl now? Person wey dey healthy ever since o. I no know whether dem get any trace of madness for the girl family, but how come it's unfortunate say na when Judy Austin take drive her comot, na when she take talk say she get a lot of things to expose. Na when she get things for her phone wey she wan show Gistlover. Na now this kind of bad sickness, this kind of attack come hit this girl. My people, the Nollywood actress don cry come out go meet Gistlover say the worst has happened o. Say this world indeed, na very wicked place na we dey live o. Judy Austin house help don dey sick, like, she don dey behave abnormal. She no even know her name again. She can't even recognize or remember anything. And now dem don rush her go the nearest psychiatric hospital. My people, abeg, make we dey very, very prayerful o. Like I said, the world we are now, a lot of things dey happen every day, and that's why we are learning from people's mistake. It's unfortunate say Yul Edochie enter this kind trap, this kind trap wey Judy Austin set for am. How Yul Edochie take fall into it na wetin everybody still dey ask, because it's unfortunate say Yul of all people, man wey dem dey respect, man wey e get lovely family, wife dey beautiful, very presentable wife, beauty with brain. How unfortunate Yul Edochie go fall for person like Judy Austin bag of rice hand. Like, guys, no be all men dey do things with their clear eye o. This house help na im be wan just come talk everything wey her eye see for Judy Austin house. Like I said, for those of una wey no know, na immediately Judy Austin give birth to her second baby because of wetin come happen. Yul Edochie no come dey see the chance to travel often to Enugu, so na dem come decide to take house help. And according to information, this little girl was doing well. She dey very, very hardworking. But dem say she go enter secret room for Judy Austin house. For she go enter and see wetin she no suppose to see. E come provoke Judy Austin and she sent her packing, which is 2 days ago. That little girl come come across another Nollywood actress wey she dey see for the screen, like television, she dey see am for movies. Na she come tell am say, "See wetin happen o. Na Judy Austin apartment for Enugu na she from dey come. Judy Austin don drive her." Na she come ask am, "Wetin happen? Why your madam go drive you out at this time of the day?" Na the girl come begin explain everything. Say Judy Austin get secret room for her house. Na so she dey clean. Judy don first warn her make she no enter that room, but she no even know wetin carry her enter because she see am say the door dey open. Unfortunately, na she even carry her phone take record everything. Say na only God na im go save Yul Edochie from Judy Austin because Judy went far o. When I mean far, according to this actress, my people, na wetin we hear. Say dem say Judy Austin went far, like wetin she take tie Yul Edochie. It will only take the grace of God, the intervention of strong men of God wey go pray and cast away that spell. Na im go make Yul Edochie be a free man again. Omo, na so the Nollywood actress as well, because she no wan bring her identity come out now. Na so she come take reach out to Gistlover o. Gistlover yesterday come let us know say make Judy Austin just come out by herself, come confess. Say, omo, wetin Judy Austin do to Yul Edochie no be here o. Na another world na im Judy Austin go carry her charm. Say Judy Austin house help and a Nollywood actress dey her DM as they are planning to expose everything that Judy Austin did to Yul Edochie. Many things wey the girl record for her phone when she video. And today now, we just dey hear say the same house help don dey misbehave. Ah, she don dey misfunction. Her button for head no come correct again, my people. Una see the kind attack wey dem throw give that small girl. Make she for no remember anything take talk. Omo, this life, eh? Some people are desperate o. Ah, they'll just feel say na they get the world for their hand. Unfortunately, you get today no mean say you get tomorrow. Evil have an expiring date. Even if you get wetin you dey hide, you get wetin you do. That one no mean say make you spoil another person pikin o, come put madness for im head. Make she for no remember anything wey she don promise the world to expose. My people, abeg, let's be very prayerful, like I said. Protect your husband o, if you love your husband. Protect am, make God keep am, make God protect am from evil women, from strange woman, because Judy Austin indeed is a strange woman to Yul Edochie. Strange women bring strange things. It's unfortunate Yul Edochie ended this way. Yes, so Judy Austin, she won't really accomplish all her mission. She's not ready to back off anytime soon. Judy Austin came prepared. Imagine house help now wey get evidence, koro koro evidence for her phone, or I don't know how she want to be bring her evidence out. Now, they say she don dey kolo mental o, she don dey kolo mental. All her buttons for her medulla oblongata no correct again. Ah, na wa o. Abeg, make una reach out to that girl family, make they carry that girl go church, because this one no be ordinary hand o. This one na spiritual attack. Na e don go hit that girl, unfortunately, because of the kind proofs wey e be say the girl be wan expose on Judy Austin matter. My people, drop your comments at the comment section, because the way the matter is now, we are not even ready to see the end of it at all o. We cannot even say anything for now, because no proof whatsoever. When that supposed house girl say she get nothing, nobody fit even access her phone. She no even fit remember anything. Una no see am say, omo, this journey, e still get a long way to go. Judy Austin really ready for this thing, no be small. Chai, this is so painful. Thanks, guys. This na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more updates, and always remember to put up the post notification bell so that anytime I dey upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Na wa o, my people.